Tha sibh a' coimhead CBBC ALBA, còmhla riumsa, Dumbledore. Agus còmhla riumsa, Snape, Severus Snape, a-null gu Albus airson cinnteachd na h-oidhche a-nochd. An toiseach a-nochd, oidhirp ga dhèanamh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a thoirt gu Hogwarts agus ceistean mu na Hogwarts Express. Tapadh leatsa. Tha buidheann a' dèanamh oidhirp foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a thoirt gu Hogwarts. Tha Gàidhlig anns gach àite ag ràdh gu bheil còir aig a' chomas a bhith aig a h-uile duine dreuchd ionnsachadh ge bith dè an cànan a th' aca. Tha trioblaidean co-cheangailte ri seo ge-tà. Anns a' chiad àite, chan eil faclan Gàidhlig ann airson na geasan a bhios sinn a' cleachdadh, agus san dàrna àite, chan eil mise eòlach air duine sam bith draoidheil ann an saoghal na Gàidhlig. Tapadh leatsa, Albus, tha a' chùis a' leantainn. Tha ceistean gam faighneachd cuideachd mu na Hogwarts Express. Tha an latha an-diugh, tha daoine den bheachd nach eil mòran feum air trèan-smùide. Gu seachd àraid leis gu bheil fùdar fliuch aca agus sguaban a tha a' sgèith, puingean uabhasach fhèin inntinneach. Ga mhìreadh. Tapadh leatsa, Albus. Mu dheireadh anns na dealbhan, trioblaidean a thaobh còtaichean draoidheil, mar am fear a tha seo, tha coltach nach eil iad gam chur às an sealladh idir. Chan eil. Chan eil.